Lugaa Sou 22 zaang. Mienh daav za'eix zorqv Yesu. Maiv an bingv nyei njuov nyei zipv aengx maaih norm mbuox heuc Siex Maengc Zipv. Aav lamh taux aqv. Sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix bingx jienv lorz qangx daix Yesu, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex zuangx mienh. Yu^ndaatc laengz maaic Yesu. Wuov zanc Saadaan bieqc Yu^ndaatc nyei hnyouv. Wuov dauh Yu^ndaatc, mienh yaac heuc I^saa^kaa^li^etv. Ninh zoux Yesu nyei 12 dauh sai-gorx nyei yietc dauh. Yu^ndaatc ziouc mingh sai mienh bieiv caux goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei baeng-bieiv wuov caangh laangh, hnangv haaix nor haih zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo. Wuov deix mienh a'hneiv haic yaac laengz bun nyaanh ninh. Yu^ndaatc ziouc laengz aqv, ziouc lorz qangx dongh zuangx mienh maiv yiem nyei ziangh hoc zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo. Mbenc Siex Maengc Zipv nyei hnaangx jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv, dongh oix zuqc daix yungh dorn nyanc Siex Maengc Zipv wuov donx nyanc hopv nyei hnoi taux aqv. Yesu paaiv Bide caux Yo^han mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh mbenc Siex Maengc Zipv wuov donx nyanc hopv daaih bun mbuo lomh nzoih nyanc. Ninh mbuo naaic gaax Yesu, Sai-Diex oix yie mbuo mingh haaix mbenc? Ninh dau, Meih mbuo bieqc zingh wuov zanc ziouc maaih dauh mienh ndaam norm dapv jienv wuom nyei nie-haaix-louh daaih buangh meih mbuo. Ninh bieqc haaix norm biauv, meih mbuo gan jienv ninh bieqc, yaac naaic gaax biauv-ziouv, Sai-Diex naaic, ninh caux ninh nyei sai-gorx oix zuqc yiem haaix qongx biauv nyanc Siex Maengc Zipv wuov donx nyanc hopv. Biauv-ziouv ziouc dorh meih mbuo faaux mingh mangc gu'nguaaic wuov nzangh biauv, maaih qongx jangv nyei, nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc. Meih mbuo yiem naaic mbenc aqv. Ninh mbuo ziouc mingh buatc nyungc-nyungc doix Yesu gorngv nyei waac. Ninh mbuo ziouc yiem wuov mbenc Siex Maengc Zipv nyei hnaangx. Yesu liepc jangx ninh wuov don hnaangx. Taux nyanc nyei ziangh hoc, Yesu caux ninh nyei gong-zoh mbuo faaux dieh nyanc hnaangx. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx Siex Maengc Zipv nyei hnaangx ndaangc. Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv nyanc Siex Maengc Zipv nyei hnaangx, zuov taux naaiv donx hnaangx nyei zien eix leiz dunh yunh nzengc, se dongh Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc, yie cingx daaih aengx duqv nyanc. Gorngv liuz, Yesu zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih, laengz zingh Tin-Hungh yaac gorngv, Zipv naaiv norm zaanv mingh bun nqoi yietc laanh hopv deix. Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv hopv a'ngunc diuv, zuov taux Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh cingx daaih aengx hopv. Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo, yaac gorngv, Naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Mangc maah! Oix maaic yie wuov dauh nyei buoz caux yie nyei buoz juangc dieh lorngx jienv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc ei Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih nyei guei seix. Mv baac maaic yie wuov dauh zungv zuqc kouv aqv. Sai-gorx mbuo ziouc laanh naaic laanh, Ninh mbuo haaix dauh oix zoux cuotv naaiv deix sic? Sai-gorx mbuo nzaeng Haaix dauh zoux gauh hlo? Sai-gorx nzaeng jiez daaih gorngv, Yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc funx ninh mbuo haaix dauh zoux hlo jiex. Yesu mbuox ninh mbuo, Janx nyei hungh gunv jienv baeqc fingx, zoux jien-fouv. Wuov deix baeqc fingx heuc nzie mienh nyei gorx-youz. Mv baac meih mbuo maiv horpc zuqc hnangv naaic. Meih mbuo haaix dauh zoux gauh hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux hnangv gauh lunx jiex wuov dauh. Haaix dauh zoux bieiv, wuov dauh oix zuqc zoux hnangv bou nor. Haaix dauh zoux gauh hlo, zueiz jienv nyanc wuov dauh fai liuc leiz wuov dauh? Zueiz jienv wuov dauh zoux gauh hlo maiv zeiz? Mv baac yie yiem meih mbuo mbu'ndongx hnangv fu-sux nyei mienh nor. Yie buangh zuqc kouv, meih mbuo caux yie yiem, maiv guangc yie. Yie nyei Die hnangv haaix nor zorqv norm guoqv bun yie, yie ziouc hnangv wuov nor zorqv norm jiu bun meih mbuo, se weic bun meih mbuo yiem yie nyei guoqv caux yie juangc dieh nyanc juangc dieh hopv. Meih mbuo yaac duqv zueiz weic siemv wuov deix 12 fingx I^saa^laa^en Mienh. Yesu jaa-ndaangc gorngv Bide maiv nyiemc ninh. Simon aah! Simon, muangx oc. Saadaan duqv Tin-Hungh nqoi nzuih seix meih mbuo yietc zungv hnangv mienh nyomz cuqv nor. Mv baac yie zungv weic meih daux gaux tov Tin-Hungh bun meih sienx wuonv maiv tuix. Meih aengx nzuonx daaih lorz yie. Meih oix zuqc tengx meih nyei gorx-youz henv jiez daaih. Bide dau, Ziouv aah! Maiv gunv bieqc loh, maiv gunv daic, yie ziangh yaac caux meih yietc ndui, daic yaac caux meih yietc kuotv. Yesu gorngv, Bide aah! Yie mbuox meih, ih hnoi jai maiv gaengh nqaaix, meih oix gorngv buo nzunc meih maiv hiuv duqv yie. Nyaanh mbuoqc, mbuoqc jorngx nzuqc ndaauv. Yesu aengx naaic gaax ninh nyei sai-gorx mbuo, Yie paaiv meih mbuo mingh wuov zanc, yie mbuox meih mbuo, maiv dungx dorh nyaanh mbuoqc, yaac maiv dungx dorh mbuoqc dapv ga'naaiv fai dorh heh. Meih mbuo caa haaix nyungc fai? Ninh mbuo dau, Maiv caa haaix nyungc. Yesu gorngv, Mv baac ih zanc haaix dauh maaih nyaanh mbuoqc fai dapv ga'naaiv nyei mbuoqc oix zuqc dorh jienv mingh. Haaix dauh maiv maaih nzuqc ndaauv oix zuqc maaic ninh nyei domh lui maaiz zung. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ninh zuqc funx caux zuiz-mienh fih hnangv. Yie mbuox meih mbuo, naaiv joux waac oix yiem yie cuotv daaih zungv cuotv jienv aqv. Sai-gorx mbuo gorngv, Ziouv aah! Muangx gaax naaiv. Maaih i zung nzuqc ndaauv. Yesu dau, Naaiv gaux aqv. Yesu mingh Ga'lanv Mbong daux gaux. Yesu cuotv zingh mingh yaac hnangv yietc gau nor, mingh Ga'lanv Mbong. Sai-gorx mbuo gan jienv mingh. Taux wuov norm dorngx, Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maiv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic. Gorngv liuz, ninh ganh aengx mingh norm dorngx go deix nyei, ndongc zoi yietc lauh la'bieiv go nyei dorngx. Yiem wuov gueic njiec caux Tin-Hungh gorngv waac. Ninh gorngv, Aa Die aah! Se gorngv ei Die nyei eix nor, tov zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die ganh nyei eix hnangv. Maaih dauh fin-mienh yiem tin-dorngh daaih hinc cuotv tengx qaqv Yesu. Yesu ba'laqc nzauh duqv kouv haic ziouc jaa longc qaqv daux gaux. Ninh cuotv hanc yietc norm yietc norm hlo nyei, hnangv nziaamv nor ndiepv njiec ndau. Yesu daux gaux baac jiez sin daaih taux sai-gorx mbuo wuov, buatc ninh mbuo laaix nzauh duqv kouv haic, m'njormh mi'aqv. Ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Meih mbuo fungc hnangv naaiv nor m'njormh? Jiez sin tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maiv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic maah! Mienh Zorqv Yesu. Yesu gorngv waac zungv maiv gaengh setv. Maaih guanh mienh daaih, 12 dauh sai-gorx nyei yietc dauh, mbuox heuc Yu^ndaatc, yaac dorh jienv ninh mbuo daaih. Yu^ndaatc mingh fatv nyei oix zom Yesu. Mv baac Yesu naaic, Yu^ndaatc aac, meih zom yie, Baamh Mienh nyei Dorn, weic zorqv yie maaic fai? Caux Yesu yiem wuov deix sai-gorx buatc oix maaih haaix nyungc sic cuotv, ninh mbuo ziouc naaic gaax, Ziouv aah! Baeng nzuqc ndaauv hngaqv ninh mbuo duqv nyei saah? Maaih dauh zungv hngaqv domh sai mienh nyei nouh ziouc pai zuqc nouh nyei mbiaauc bung m'normh ndutv mi'aqv. Mv baac Yesu gorngv, Maiv dungx zoux maah! Ninh ziouc hluo wuov dauh nouh nyei m'normh zorc longx mi'aqv. Yesu gorngv mbuox daaih zorqv ninh wuov deix sai mienh bieiv caux goux hungh dinc nyei baeng-bieiv caux mienh gox, Meih mbuo buatc yie hnangv zaqc baeng cingx daaih dorh jienv nzuqc ndaauv caux ndiangx-ndonx daaih zorqv yie. Yie hnoi-hnoi caux meih mbuo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Meih mbuo yaac maiv zorqv. Mv baac ih zanc se meih mbuo nyei ziangh hoc aqv. Hmuangx nyei qaqv yaac gunv jienv. Bide maiv nyiemc Yesu. Ninh mbuo zorqv Yesu dorh mingh domh sai mienh nyei biauv. Bide yaac gan jienv mingh. Mv baac leih go deix nyei, yiem laatc gu'nyuoz mbu'ndongx wuov norm dorngx, ninh mbuo buov jienv douz zueiz jienv. Bide yaac caux ninh mbuo zueiz wuov. Maaih dauh m'sieqv bou buatc Bide zueiz douh nzauc hlen, douz aengv zuqc Bide Wuov dauh bou nuqv-nuqv nyei mangc yaac gorngv, Naaiv dauh yaac caux wuov laanh mienh yiem. Mv baac Bide maiv nyiemc. Ninh gorngv, Meih naaiv dauh m'sieqv dorn aah! Yie maiv hiuv duqv ninh niaa. Aav dangh aengx maaih dauh mienh buatc Bide ziouc gorngv, Meih yaac dongh yietc dauh wuov guanh mienh niaa. Mv baac Bide dau, Meih naaic dauh mienh aah! Meih naaic dauh mienh aac, yie maiv zeiz lorqc. Yie maiv zeiz lorqc. Nqa'haav yietc norm ziangh hoc nyei dorngx aengx maaih dauh mienh daaih diqv jienv gorngv, Naaiv dauh ndongc haaix zungv zoux yietc dauh ninh nyei mienh, weic zuqc ninh se Gaa^li^li Mienh. Mv baac Bide dau, Meih naaic dauh mienh aah! Yie zungv maiv hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Bide gorngv naaiv deix waac maiv gaengh setv, jai ziouc nqaaix aqv. Ziouv huin nzuonx mangc jienv Bide. Bide ziouc jangx zuqc zinh ndaangc Ziouv gorngv nyei waac, Ih muonz jai zungv maiv gaengh nqaaix, meih maiv nyiemc yie buo nzunc. Bide ziouc cuotv mingh qaqv nyiemv duqv kouv haic. Yesu zuqc mienh mborqv, zuqc mienh jatv. Goux Yesu wuov deix mienh guatc doqc jatv Yesu, yaac mborqv ninh. Ninh mbuo buang jienv ninh nyei m'zing naaic ninh, Cai gaax haaix dauh mborqv meih? Ninh mbuo yaac gorngv waac camv nyei huotv Yesu. Yesu yiem gunv sic wuic zuqc siemv. Lungh njang wuov zanc Yiutai Mienh nyei mienh gox caux sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng gapv zunv aengx dorh Yesu mingh yiem ninh mbuo nyei gunv sic wuic nza'hmien. Ninh mbuo gorngv, Se gorngv meih za'gengh Giduc, mbuox yie mbuo maah! Yesu dau, Se gorngv yie mbuox meih mbuo nor, meih mbuo yaac maiv sienx. Se gorngv yie naaic joux waac meih mbuo, meih mbuo yaac maiv dau. Mv baac yangh naaiv jiex yie Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc zueiz jienv maaih qaqv nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ninh mbuo yietc zungv gorngv, Wuov nyungc, meih zoux Tin-Hungh nyei Dorn? Yesu dau ninh mbuo, Yie dongh haaix dauh meih mbuo ganh gorngv liuz aqv. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo maiv zuqc aengx longc haaix nyungc zoux zorng-zengx aqv. Yie mbuo zungv haiz ninh ganh nyei nzuih gorngv liuz aqv.